Jadi andorang so hupasahat hami tu raja i, asa jolo hupatama jolo tu angka hami na marhahamaranggi, boru nami na hali ari. Jadi andorang so sahat tusi, amangboru. Batasan nami, tarlumobi ma di na naeng pasahaton nami, parsiholongan nami tu hamu. Ima ulos 17 i. Tarboa do pangidoanmuna, amangboru. Ulos Simalungun do manang ulos Toba? Tarlumobi ma tu, ai molo tu boru nami dohot anak, hela nami, bahat nami do i. Manang ulos aha pe pasahaton nami, lomo nami. Alai tu angka hamu ma angka na mardongan tubu, boha? Jadi mauliate ma. Nian las do roha molo tung pe ulos na sian Simalungun dipasahat. Alai molo di hami Toba, antar songon na aha dope iba laho mamangke ma do. Jadi siala ni i ma, ra didok roha nami, ulos Toba ma. Ulos Toba ma. Pasahat hamu. Olo, mauliate ma, amangboru. Ate. Olo, amangboru. Ima pangidoan nami tu raja i. Jadi taringot tu partingkian, amangboru. Jadi alana ahu tinggal jonok do tu gedung i. Jadi binoto do lingkungan i. Olo. Jadi molo pangidoanku nian, na jam 6 ingkon tengkos sai do siulaon. I do. Alana parhuta i do annon alonta. Jadi rohangku nian, asa ma botoan hita, molo boi annon jam 6 tengkos sai ma ulaon i. Jadi tarsongon on, tulang. Ai anggo hami sasintongna na manjalo raja i do annon, ai olo sipata marende jo inna, marjua songon on inna. Olo rohamuna, amangboru. Molo liat hamu partingkian tu hami, mulai sian hami na mardongan tubu sahat tu hulahula dohot tulang nami, mangalilingi sajo. Mangalilingi sajo tu hami. Alani boto hamu do. Molo hami Simalungun ndang pola godang-godang mandok hata. Sahat tangiang i sahat ma sude. Tortor na i be. Sekali mardalan do i. Satembak do. Jadi, ni rohangku songon on, amangboru, alana sipata hita on, molo hita mungkin angka na mardongan tubu hasuhuton, boi do tapasahat pangkataion. Alai sian horong ni hulahula dohot tulangta do na mangolo paganjang-ganjang pangkataion. Jadi molo boi nian, ai boi do nian tahusiphon tu angka hulahula dohot tulangta. Alana mereng hita di partingkian jam 6 ingkon sae ulaon on. Ba singkat padat pe hata ni tulang i, hata ni hulahula i. Dung sahat ma sude, las ma roha. Jadi ma nian. Pangidoan. I do, jadi protokol do i, do, aha do i, si parhata boi do manuara. Apalagi dibege tulang i do. Diboto do lingkungan i, jadi unang annon gabe, unang annon mulak hamu ro tulang hulahulamuna mamboan pengantin, ndang marmusik be. Unang biasa sanga songon i. Jadi na uli ma tulang. On ma ra sator aha annon, menghemat hita di partingki. Tarlumobi annon, molo dipasahat hamu tu hami lapatanna, alai sipata kan 17 bulung ulos, 17 pasahaton, pasahaton amplop panandeon ninna. Boha do teknisna? Artina suhi ni ampang na opat, jelas. Sada-sada ma i. Sada-sada ma i. Selain i annon kelompok-kelompok na on, tor dipagabung ma alai tetap disuarahon. Na saon, na saon, na saon, sekian amplop, na manjalo sian, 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 tor dibaen ma ra secara kelompok. Jadi molo na rohangku, molo sian hami mungkin, jadi holan punguan ma annon na terpisah. Jadi molo hami mungkin tarsongon on ma i. Di luar ni siampang, sahali ma tu na mardongan tubu, sahali tu boru, sahali ma tu punguan. Oke. Holan i ma. I ma. Oke. Nga denggan. Jadi annon pasahat hamu ma, i ma jumlah ni amplop na naeng isionna. Olo. Asa tor baje-baje. Olo. Jadi hami pe annon na pasahathon ulos on pe, ala 17 hubereng. Na manjalo ulos on, alana suhi ni ampang na opat, boi ma ra sada-sada. Selain i annon, tor taatur ma annon ra, dos ma annon boi ma tor koordinasi on bisa disian annon ate. Asal ma unang na sangkutan annon ro, sipata sangkutan molo so di jolo. Diatur suhut ma i. Maksud ni annon ate. Fleksibel ma hita annon disian annon di pardalanan ni ulos. Tarima jolo ra didok rohangku, alai nang so santabi raja nami. Olo. Sai hupatama jolo angka Boha parboruon nami, bere nami dohot hami angka na marhahamaranggi dohot dongan sahuta nami. Jadi di hamu boru bere nami. Agia. Boru bere. Boru bere. Hadir, hadir. Maju, maju, maju. Maju ma murangkap, maju, boru bere. Holan di jou so hadir. Nga mangan hamu kan? Paidang be. Sorry ma. Jadi hamu boru bere nami. Ate. Ada huboto dengkon manang na hamu do na ribut i, ada huboto. Jadi hamu. Tole, dos ma. Tahe muse mandok hata. Oh, na mambahas TM do hamu, dengkon binoto rupani. Alai. Di hamu boru nami, bere nami ate. Aha ma na tong huhatai hami. Songon dia ma pandapotmu? Molo hami borumuna, ba si ulaonna, na uli ma hami, songon i ma. Oh, i ma. Jadi sipanolu pinauli, alai boha hurang sipasahaton ni suhut i, rade do hamu kan? Rade. Rade ma. Rade ma, parulamu ma. Ai anggo di hita angka na marhahamaranggi ate, hatanta nangkining ma tong, pusik-pusikta nangkining. Iya. Sada hata ma hita da i do. Iya do. Jadi tarsongon i ma ra, di loka nami raja nami, anggo sian hami, na songon na singkop. Jadi, na sahat tu raja i. Mauliate ma amangboru, jadi hami pe di godang ni hatorangan di pasahat ni amangboru. Itu kan, tangkasan ma tu hami muse ate amangboru. Nangkin nunga tangkas, pangkataion nami dohot raja ni hami, Raja Manullang. Jadi molo adong dangka na hurang, ba partingkian dipasahat hami tu hamu. Mauliate ma di hamu dongan sahuta nami, raja i Raja Purba. Nangkin nunga tung tangkas dipaihutihut hami songon dia pangkataionmuna dohot raja ni amangborunta, raja i Manullang. Songon na didok natuatua, harbangan ma inna dalan tu huta, balatuk ma dalan tu jabu. Molo tung pe tung tabo do hita na mardongan sahuta, tung pe asing marsiasingi margana. Nangkin nunga tung tangkas dipaihutihut hami, denggan jala uli di bagasan las ni roha do. Tamiang ma antong tabaen anggiat di ari Jumat tanggal 1 bulan Juli, sai dipasupasu Tuhan ma sude angka ulaonta. Jadi sian hami sian pasongan sahutamuna raja nami Raja Purba i, ba sipanolu pinauli denggan ma hami, siap ma hami disi. Pangkataion na hupasahat hami ma muse tu hamu, boti ma. Mauliate ma di hamu dongan sahuta nami. Jadi, urupi hamu annon hami ate. Ora, na uli, na uli. Dongan sahuta nami, molo adong dangka na hurang ate, amang. Jadi songon i ma, umbahen sian boru nami. Ya. Boru nami, nah, adong dope na hurang. Cocok hamu sude tong. Asa terbiasa. Boru bere asa terbiasa. Terima kasihlah, kami sudah mengikuti dari awal sampai akhir. Semuanya sudah baik dan jelas. Mauliate ma. Baik, Pak. Baik, Pak. Belum na hurang sesimpul na siap ini. Iya. Atas malu itu banyak siap. Dongan ihutian nami ganupan ai hamba ni awal das pertengahan ni. Dear do iboge nami ganupan, mudah-mudahan torsa ganupan dear pas hari pesta ni, ulaonta di pas pesta tanggal 1. Nai ma. Horas. Jadi, amangboru, jadi biar parboruon nami on, ingat tu sian huta Simalungun. Jadi mana bahasa nasional. Alana raya i, Indonesia Raya do adong. Jadi nasional do isi. Jadi adong pe isi restoran, restoran nasional do. Ndang adong isi restoran Padang. Restoran nasional do adong isi. Jadi bahasa nasional do. Di luar ni bahasa Simalungun, bahasa nasional do isi na marlaku. Jadi mauliate ma. Jadi alana dison do hulahula nami, ba tong do pasungkunon tong, ba baenon. Masa nga ro imana, ndang mungkin duduk manis hulahula on. Mana tau adong pangidoanna kan. Jadi songon i ma disampe nami. Na tulang. Jadi parsahapan nami nangkin mambaen tu nasiam. Tinggal na hurang lobi, na godang kan disampe nami. Ya, dalam arti kami kan pola dosa. Alai boha ma rohangku tu ibotokkon. Tiga, nangkin bisa lagi be. Tiga muse, ai boha ma, kita langsung kan. Jadi saya pola dosa. Jadi, denggan nangkin, dia itu kami taruh. Dia mau tutu, berkat Tuhan. Jadi, kata masyarakat. Jadi, lain siang, baru malam, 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 subur. Sudah ni sian mardalan tu ni. Daerah Sutan. Hami sian Norma, Tuhan mamasu-masu. Terima kasih. Ya, terima kasih ma, boan sian tondong nami. Jadi, molo hita na mardongan tubu, hita na marsanina, ndada bisa hape na porlu biaya ma tong ate ne. Ai sahat nasiam ni bagasan nami. Ate ne. Elak pala marsuka-suka na bide jo, beda. Ai ma, na, doruk ma hita. Jadi songon i ma amangboru, jadi nga singkop sude. Jadi molo tung adong pe angka na hurang lobi, adong dope partingkian 2 bulan nari. Udah pe hita. Terus hita ya kan na hurang. Jadi molo ni rohangku, ndang adong na hurang be. Molo tung pe adong na hurang, paling-paling hurang di parhepengon nama ro ai. Jadi las roha. Ala adong pe 2 bulan nari, berarti bulan 6 kaluar nama gaji ke-13. Boi ditambahi do. Hah? Molo tung ditambahi, molo tung ndang ditambahi. Alai angka silas ni roha i tamba ma. Boi ma. Molo sinamot i ndang mungkin ditambahi on i. Ai hita i angka na mati. Las ni roha i tamba. Las ni roha i ditambahi. Alana tamba gaji ke-13. I ma ni rohangku. I ma ate amangboru. Jadi marsitangiangan ma hita, asa ulaonta di tanggal 1, boi mardalan di bagasan na ringgas sude, di bagasan las ni roha. Hita pe sudena marhula-hula na marhula di bagasan hahipason. I do na utama. Tarlumobi ma di hasuhutonta. Molo marsahit on, hona covid inna. Molo tung bulan 6 pe na ibaratna marsahit hita, nga adong kekhawatiran melaksanakan pesta bulan pitu. Daya, dia ma. Sada ma tangiangta. Sehat nami hita tu joloan on. Mauliate ma. Molo tung pe pada orang bang. Masuk na singkop. Mambudaya ma.